Saint-Laurent. Mon reprezantan distrik English River e mon osi lekol Business Studies. I pa en dout ki mon anvi donn Msye James Michel mon vot pour sa lannen konman en first time voters. Mon'n war ki'n fer bokou pour nou lazenes, lo kote ledikasyon, lo kote bann aktivite ki fer pour nou lazenes. Mon konman en zenn osi ki mon anvi vin en future dirizan, mon war ki i annan bokou loportinite pour sa. Vi ki ozordi la konmela, mon en reprezantan dan Lasanble Lazenes pour mon lekol. So, mon pe war i annan sa bon semen ki Msye James Michel pe donnen pour nou lazenes. Mon apel Fiona Waro, mon annan 20 an e mon sorti dan distrik Plaisance e mon en zenn Parti Lepep. Mon'n deside pour donn mon vot Prezidan James Michel, se akoz mwan, mon en zenn paran ki mon'n ganny mon zanfan pandan mon letid e mon'n ganny sa loportinite pour mon retournen e fini mon letid. La, i mon zanfan ki pe kontinyen son letid e mon pa bezwen pey nanryen. E osi, nou ganny servis medikal ki mon anmenn li lopital, mon pa bezwen pey nanryen. Mon mesaz pour bann zenn se, avan ki zot vote, mazin de fwa. Mazin nou pei avan, mazin nou pei la. Mazin sanzman ki nou Prezidan in fer. Why not another five? Mon apel Bertina Siflor, mon en zenn aze 21 an e mon sorti dan distrik Mont Fleuri. Mon pe al vote pour la premyer fwa. E mwan konman en zenn, mon war ki Msye James Michel i sa sel zonm ki pou ede dan devlopman nou pei, dan domenn lasante e ledikasyon. Par egzanp, nou annan nou prop liniversite, e osi nou pe ganny sa lasante gratwit. E osi, mon war ki par sa bann devlopman, nou konman bann zenn, nou benefisye pour nou kapab ganny en lakaz pour nou lavenir e nou fanmir pour lefitir. Mon apel Regina Gontier, mon annan 18 an e mon sorti dan distrik Plaisance. Mwan konman en first time voter, mon'n deside donn mon vot Msye James Alex Michel. Mon pa ni pour kanmi pour dir, mwan mon en fran SPPF, en fran Lepep, e mon'n grandi e mon'n ne ladan, e why not mon pa pou donn li mon vot? Mon pou ankouraz tou mon bann zenn, sirtou mon bann first time voters, donn li ankor senk, donn li sa, donn li, swiv li, e ou a war ki i kapab fer pour nou. Donn li senk. Are you mean? Sesel dirize par James Michel. An avan lazenes, an avan nou ale. Sesel dirize par James Michel. Why not en lot 5 an nou mete? Sesel dirize par James Michel. An avan lazenes, an avan nou ale. Sesel dirize par James Michel. Why not en lot 5 an nou mete? Donn li sa, donn li koze.